Shalom, selamat hari Minggu, selamat pagi dan selamat beribadah kepada semua yang bersama-sama pada hari ini di dalam platform online. Di mana saja kamu semua berada, kasih dan damai sejahtera Allah di dalam Yesus Kristus menyertai kita sekalian. Mari kita berdoa di dalam doa permulaan. Dalam nama Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, turunlah kiranya anugerah dan damai sejahtera daripada Allah Bapa kita dan Tuhan Yesus Kristus. Mari kita berdoa. Kami menyerahkan ibadah kami melalui online ini Tuhan di tangan-Mu. Biar Engkau menyertai di mana juga jemaah yang dikasihi berada. Dan kami menyerahkan permulaan ibadah kami di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Mari kita memuji dan memuliakan Tuhan dengan menyanyikan lagu Humormat Do Kinoringan. Humormat do kinoringan, Anak Dau Yesus, humormat podi sundu dau, Om ko kuasaan dau. Haleluya, haleluya, Om ko kuasaan dau. Humormat doa jatuh hi Tuhan do ini ba humormat toko di Yesus mina nanggung di toko. Haleluya, haleluya, mina nanggung di toko. Haleluya, mangazo toko di raja toko. Hadau sodop minta dua, hadau sodop sumamba. Haleluya, haleluya, hadau sodop sumamba. Tetapi jika kita mengakui dosa kita kepada Allah, Dia akan menepati janjinya dan melakukan apa yang adil. Dia akan mengampuni dosa kita dan membersihkan kita daripada segala perbuatan yang salah. Mari kita berdoa bersama-sama dalam doa pengampunan. Tuhan Bapa Surgawi yang Maha Suci dan Maha Pemurah, kami orang-orang yang berdosa, yang sangat memerlukan belas kasihan-Mu, sekarang mengaku di hadapan-Mu segala dosa kami di dalam fikiran, perkataan, dan kelakuan. Kami memohon anugerah pengampunan-Mu, kerana kami sentiasa menuruti hawa nafsu dan melawan kehendak-Mu yang suci, tamak akan keuntungan duniawi dan memandang rendah akan berkat syurgawi, serta mensia-siakan kasih dan kemurahan Bapa Syurgawi. Kami sentiasa kurang beriman dan juga kurang berkelakuan baik. Kami juga sentiasa tidak memandang penting akan pekerjaan syurgawi dan tidak mementingkan kehidupan rohani, tidak mempunyai kesaksian yang baik di hadapan sesama manusia, dan tidak dapat disebut yang setia di hadapan Tuhan. Ya Tuhan, kasihilah dan ampunilah kami, sucikanlah kami dengan darah Kristus, dan penuhilah kami dengan kuasa Roh Kudus. Di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Mari kita memuji dan memuliakan nama Tuhan dengan lagu Nokorikot Kono Kasih di Yesus.
No ko ikut kono kasih di Yesus, tu mau tiada do kesalahan. Nen sana no kaikina vodiko, kasih di kuasa dirahadau, di Tuhan. Himang ada di sana di kau, no susi no kaigina vodiko, di kuasa dia di Yesus. I Tuhan no ka ovozo ondiko, tu mukiada do kasadan. Aka ozi kodo unsopot kavi, tu ikuasa di Tuhan Yesus. Dia di Tuhan, imang ada di sana di kau, no susi no kaigina vodiko, di kuasa dia di Yesus. No susi no kaigina vodiko, tu iraha di Tuhan Yesus. Tu mo imano ka di kuasa da, di kuasa dia di Tuhan. Iraha di Tuhan, imang ada di sana di kau, no susi no kaigina vodiko, di kuasa dia di Yesus. Mari kita bersama-sama melepaskan pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula di antara orang mati, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana dia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Setelah kita memuji dan menyembah Tuhan, kita akan mendengar perkongsian firman Tuhan. Oleh itu, mari kita memuliakan Tuhan dengan lagu "Kusiapkan Hatiku Tuhan". Kusiapkan hatiku Tuhan, tu dengar firman-Mu saat ini. Ku sujud menyembah-Mu Tuhan, masuk hadirat-Mu saat ini. Curahkan urapan-Mu Tuhan bagi jemaat-Mu saat ini. Kusiapkan hatiku Tuhan, untuk dengar firman-Mu. Firman-Mu Tuhan tiada berubah, dahulu, sekarang, selama-lamanya tiada berubah.
Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Shalom dan selamat pagi kepada semua rakan jemaat PCS Alam Mesra. Kita bersyukur kepada Tuhan kerana pada hari ini kita dapat beribadah bersama-sama walaupun secara online kerana kita dalam keadaan PKP. Saudara kasih Tuhan, pada hari ini kita akan belajar firman Tuhan yang diambil dari Kejadian 45 ayat 1 sampai 28. Saya bacakan Kejadian 45 ayat 1 sampai 28. Yusuf tidak dapat menahan perasaannya lagi di hadapan hamba-hambanya. Oleh itu dia menyuruh mereka meninggalkan bilik itu supaya dia dapat memperkenalkan diri kepada saudara-saudaranya. Kemudian Yusuf menangis dengan kuat sehingga orang Mesir mendengarnya. Lalu berita itu dibawa ke istana raja. Yusuf berkata kepada saudara-saudaranya, "Aku ini Yusuf. Adakah bapakku masih hidup?" Tetapi saudara-saudaranya sangat takut sehingga tidak dapat menjawab. Oleh itu Yusuf berkata kepada mereka, "Marilah dekat aku." Mereka mendekati Yusuf, lalu dia berkata lagi, "Aku Yusuf, saudara kamu yang kamu jual ke Mesir. Jangan takut atau salahkan diri kerana kamu menjual aku. Sebenarnya Allah sendiri yang menghantar aku ke sini lebih dahulu daripada kamu untuk menyelamatkan banyak orang. Sekarang baru tahun kedua masa kebuluran dan ada 5 tahun lagi orang tidak akan membajak atau menuai. Allah telah menghantar aku ke sini lebih dahulu daripada kamu untuk menyelamatkan kamu dengan cara yang menakjubkan ini, supaya kamu selamat dan keturunan kamu tidak pupus. Oleh itu, sebenarnya bukan kamu yang menyebabkan aku berada di sini, melainkan Allah. Dia sudah menjadikan aku pegawai tertinggi Raja Mesir. Aku diberi kuasa mengurus segenap rumah tangganya dan segenap negeri Mesir. Sekarang kembalilah dengan segera kepada bapakku dan katakanlah kepadanya bahwa Yusuf anaknya berkata begini, Allah sudah menjadikan saya penguasa seluruh Mesir. Datanglah kepada saya dengan segera. Ayah dapat tinggal di daerah Gosen berhampiran dengan saya. Ayah bersama dengan anak cucu, domba, kambing, lembu, dan segala kepunyaan ayah. Jika ayah berada di Gosen, saya dapat menjaga ayah. Kebuluran masih akan berlaku 5 tahun lagi, dan akan saya usahakan agar ayah, keluarga, serta ternakan ayah tidak kekurangan apapun. Yusuf berkata lagi, sekarang kamu nampak sendiri, termasuk engkau Benjamin, bahwa aku benar-benar Yusuf. Katakanlah kepada kita betapa besarnya kuasaku di sini, di Mesir, dan ceritakanlah segala yang sudah kamu nampak kepadanya, bahwa bawalah dia ke sini dengan segera. Yusuf memeluk adiknya Benjamin dan menangis. Benjamin juga menangis sambil memeluk abangnya. Kemudian sambil menangis, Yusuf memeluk semua saudaranya dan mencium mereka. Selepas itu, mereka mula bercakap-cakap dengan dia. Apabila berita kedatangan saudara-saudara Yusuf sampai di istana raja, raja dan para pegawainya pun senang hati. Oleh itu, raja bertitah kepada Yusuf, suruhlah saudara-saudaramu memuati keldai mereka dengan gandum dan pulang ke Kanaan untuk membawa bapa serta keluarga mereka ke sini. Beta akan memberikan tanah yang terbaik di Mesir kepada mereka, dan mereka akan dapat hidup dengan berkecukupan daripada hasil tanah itu. Suruhlah mereka membawa beberapa pedati dari sini untuk istri serta anak-anak mereka yang masih kecil, dan untuk membawa bapa mereka ke sini.
Mereka tidak perlu memikirkan barang-barang yang terpaksa mereka tinggalkan, kerana yang terbaik di seluruh Mesir akan menjadi kepunyaan mereka. Anak-anak Yakub melakukan perintah raja itu. Yusuf memberi mereka beberapa buah pedati menurut perintah raja dan juga bekal makanan untuk perjalanan. Yusuf memberikan sepasang pakaian baru kepada setiap saudaranya, tetapi dia memberi 300 keping perak dan 5 pasang pakaian baru kepada Benjamin. Yusuf mengirim 10 ekor keldai yang dimuati barang-barang yang terbaik dari Mesir kepada bapaknya. Selain itu, Yusuf juga mengirim 10 ekor keldai yang dimuati gandum, roti, dan makanan lain untuk bapaknya dalam perjalanannya kelak. Kemudian, Yusuf menghantar saudara-saudaranya sambil berkata, "Jangan bertengkar dalam perjalanan." Mereka meninggalkan Mesir dan pulang kepada Yakub, bapa mereka di Kanaan. Mereka berkata kepadanya, "Yusuf masih hidup. Dia penguasa seluruh Mesir." Mendengar berita itu, Yakub terperanjat dan tidak mempercayai mereka. Tetapi setelah mereka memberitahu Yakub semua yang dikatakan Yusuf kepada mereka, dan ketika Yakub nampak pedati yang dikirim oleh Yusuf untuk membawa dia ke Mesir, pulihlah semangat Yakub. Dia berkata, "Anakku Yusuf masih hidup. Itulah saja yang aku inginkan. Aku mesti pergi berjumpa dengan dia sebelum aku mati." Saudara kasih Tuhan, ini adalah cerita tentang Yusuf. Sedikit pengenalan tentang Yusuf. Yusuf ialah salah seorang daripada 12 anak Yakub, atau juga dikenali sebagai Israel. Yakub ialah anak kepada Ishak. Ishak ialah anak kepada Abraham. Yusuf mempunyai 12 saudara sebapa dari 3 ibu yang berlainan. Adik-beradik Yusuf ialah Ruben, Simeon, Lewi, Yehuda, Isakar, dan Zebulan dari ibu Lia. Yusuf dan Benjamin dari ibu Rahel, dan Naftali dari ibu Bilha, dan Gad dan Asher dari ibu Zilpa. Yusuf tinggal di Kanaan bersama seluruh keluarganya. Yusuf sangat disayangi oleh Yakub karena ia adalah anak Yakub di usia tuanya. Tetapi Yusuf sangat dibenci oleh saudara-saudaranya, kecuali Benjamin, saudara seibunya, adik kepada Yakub. Yusuf juga seorang yang baik. Yusuf amat dibenci oleh saudara-saudaranya karena dia suka melapor perbuatan-perbuatan jahat mereka kepada ayahnya. Yusuf juga sangat dibenci oleh saudara-saudaranya karena mimpinya yang memberi maksud Yusuf seperti akan menjadi raja atau berkuasa atas saudara-saudaranya di masa akan datang. Ini menyebabkan ia sangat dibenci oleh saudara-saudara Yusuf karena mimpi itu menunjukkan bahwa suatu hari nanti Yusuf akan berkuasa kepada mereka. Saudara-saudara Yusuf merancang untuk bertindak membunuh Yusuf. Tetapi salah seorang saudara Yusuf, yaitu Ruben, telah menyelamat Yusuf. Ruben meminta saudara-saudaranya untuk hanya melemparkan Yusuf ke dalam sumur yang dalam dan buta di padang gurun. Walau bagaimanapun, mereka mengubah rancangan dengan menjual Yusuf kepada orang Ismail dengan hanya 20 perak harganya. Lalu saudara-saudaranya membawa jubah Yusuf yang berlumuran darah binatang dan dipersembahkan kepada ayah mereka Yakub dan mengatakan bahwa Yusuf telah mati di baham binatang buas di padang gurun. Yusuf telah dibawa oleh orang Ismail itu ke tanah Mesir dan dijual kepada seorang pegawai istana bernama Potifar. Dipendekkan cerita, Yusuf melalui banyak pengalaman pahit manis di tanah Mesir. Yusuf telah menjadi hamba kepada Potifar. Yusuf dipenjarakan karena dituduh mengganggu istri Potifar. Yusuf menjadi orang yang disukai di penjara. Yusuf dikenali sebagai orang yang bijaksana
dan Yusuf menjadi kepercayaan Firaun. Yusuf dipenuhi Roh Allah, telah diangkat oleh Firaun sebagai penguasa istana dan seluruh rakyat Mesir. Yusuf menjadi orang yang berkuasa di Mesir. Semasa pemerintahan Yusuf, 7 tahun Mesir dalam kelimpahan kekayaan dan makanan. Yusuf mentadbir Mesir dengan begitu baik sekali. Selepas itu, kelaparan telah melanda Mesir dan seluruh dunia selama 7 tahun, atau negeri-negeri di sekitar Mesir selama 7 tahun. Ramai orang dari luar negeri Mesir datang ke Mesir untuk membeli makanan, termasuklah saudara-saudara Yusuf. Dan disinilah titik pertemuan Yusuf dan saudara-saudaranya semula. Saudara-saudara dikasih Tuhan, daripada teks 45, Kejadian 45 ayat 1 hingga 28 ini adalah cerita tentang pertemuan Yusuf dan saudara-saudaranya buat yang kedua kali. Pada kali yang pertama, 10 saudara Yusuf datang membeli makanan di Mesir. Mereka tidak mengenal Yusuf, adik mereka itu. Supaya saudara-saudara Yusuf akan datang ke Mesir kembali, Yusuf membuat hela dan menahan Simeon, salah seorang saudaranya, dan memerintah mereka supaya membawa Benjamin, adik seibu Yusuf, untuk membuktikan bahwa mereka adalah orang-orang baik dan hanya berniat membeli makanan di Mesir, dan bukan seperti hela tuduhan Yusuf bahwa mereka adalah pengintip. Ini adalah tipu hela Yusuf supaya Benjamin, adik kesayangannya, akan dibawa oleh mereka nanti. Setelah bekalan makanan mereka habis di Kanaan, mereka terpaksa datang semula ke Mesir lalu membawa Benjamin bersama mereka, seperti kata Yusuf. Dalam kedatangan 11 saudara Yusuf itu, termasuk adik seibu Benjamin ke Mesir, buat kali yang kedua ini, Yusuf telah memperkenalkan diri kepada mereka karena saudara-saudaranya tidak mengenalinya lagi. Mereka masih tidak mengenali Yusuf lagi. Terdapat beberapa perkara yang kita boleh pelajari daripada kisah pertemuan kali kedua ini, di mana keluarga Yusuf disatukan semula. Saudara kasih Tuhan, antara perkara yang kita boleh pelajari daripada teks ini ialah Yusuf menanggalkan derajatnya untuk bersama-sama saudaranya. Itu yang pertama. Yusuf memerintah para hambanya, yakni para pegawai dan pengawal, untuk meninggalkan mereka bersaudara, bersama-sama dengan saudara mereka di ruang atau di bilik tersebut. Kemudian Yusuf memperkenalkan dirinya sebagai Yusuf, adik mereka, anak Yakub. Yusuf telah menanggalkan derajatnya buat seketika untuk masa yang sangat penting dan berkualiti buat saudara-saudaranya. Demikian juga Kristus Yesus, anak Allah, yang menjadi manusia dan tinggal bersama manusia, disalibkan, mati, dikuburkan, bangkit dan naik ke surga untuk menyelamatkan manusia yang berdosa. Kristus telah mencurahkan kasih sayang kepada umatnya dengan penuh kerendahan serta tanpa dilihat dan dengar oleh dunia. Yang kedua, dari teks ini, air mata bercucuran, tanda kasih sayang yang dalam. Yusuf memperkenalkan diri kepada saudara-saudaranya, lalu menangis. Dengan sekeras-kerasnya, Yusuf berkata, "Akulah Yusuf saudaramu." Sama seperti Yesus berkata, "Akulah Yesus," ketika ia menghibur murid-muridnya yang sedang ketakutan. Pengakuan Yusuf mencerminkan perasaan gembira dan beban yang berat terlepas. Dia bertanya tentang ayah mereka Yakub. Yusuf mengajak saudara-saudaranya yang sangat membencinya satu ketika dulu untuk dekat rapat dengannya, lalu memeluk dan mencium mereka dengan penuh kasih sayang sebagai saudara. Air mata Yusuf membawa maksud kasih sayang ilahi.
terhadap orang yang kembali dengan penuh penyesalan, sama seperti yang dimiliki oleh seorang bapa dengan anak yang hilang di dalam cerita di dalam Lukas 15 ayat 20. Dengan hati gembira menerima kembali anak yang hilang itu. Yusuf, perkara ketiga, Yusuf juga berusaha keras meredakan duka cita. Yusuf berusaha keras untuk meredakan duka cita. Yusuf berkata, "Jangan menyesali diri atau rasa bersalah. Kamu menjual saya di Mesir karena Allah mahu saya mendahului kamu di Mesir untuk menjamin kelanjutan, keturunan, dan memelihara kehidupanmu. Sebab kelaparan akan berlaku 5 tahun lagi." Ungkapan ini diungkapkan oleh Yusuf yang pernah menderita dan pernah disakiti oleh mereka sebelum ini. Yang keempat, menjaga kebajikan saudara-saudaranya dan seluruh keluarganya. Yusuf meminta mereka kembali ke Kanaan semula dan segera kembali ke Mesir dengan membawa bapa mereka Yakub dan seluruh keluarga mereka supaya mereka mempunyai bekalan makanan yang cukup dan hidup dengan penuh sukacita. Yusuf berkata, "Kembalilah dengan segera." Yusuf memberi mereka bekalan makanan yang cukup untuk perjalanan kembali ke Kanaan dan kembali ke Mesir. Yang terakhir dari teks ini ialah saling menunjukkan kasih sayang dan saling memaafkan. Yusuf menunjukkan sifat memaafkan saudara-saudaranya yang hendak membunuhnya dan menjualnya kepada orang Ismail dengan harga hanya 20 perak. Yusuf memeluk dan mencium saudara-saudaranya dengan penuh kasih sayang dan kerinduan. Saudara isi Tuhan, ini antara perkara penting yang kita boleh lihat daripada teks ini melalui cerita Yusuf dengan saudara-saudaranya. Mari kita lihat pula apakah pengajaran yang boleh kita pelajari dari cerita ini untuk kita yang masih hidup pada hari ini. Kita lihat dari segi konteks kekeluargaan, seperti mana tema hari ini ialah berkaitan dengan kekeluargaan. Pertama yang kita boleh pelajari adalah meninggalkan pangkat apabila bersama dengan keluarga, supaya mudah untuk berkomunikasi dan mencurahkan kasih sayang kepada seluruh ahli keluarga. Tanpa pangkat kita di luar, kita akan selesa bersama dengan keluarga dan kita adalah keluarga yang sama darjatnya. Yang kedua, kita harus memiliki kasih sayang yang mendalam sebagai satu keluarga. Seperti Yusuf yang menitiskan air mata apabila dipersatukan dengan saudara-saudaranya walaupun dipisahkan dengan kebencian. Kasih sayang harus ada di dalam seluruh ahli keluarga. Pengajaran yang ketiga ialah berusaha meredahkan duka cita. Seperti Yusuf yang telah menerima saudara-saudaranya semula dan mengatakan bahwa semua itu karena rencana Tuhan untuk kelangsungan hidup mereka di Mesir semasa berlakunya musim kelaparan. Yusuf memang disakiti. Yusuf memang menderita. Yusuf memang sedih dengan perbuatan. Yusuf memang marah. Tetapi Yusuf tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Seperti yang dikatakan dalam Roma 12 ayat 21, janganlah biarkan diri kamu dikalahkan oleh kejahatan, tetapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Yang keempat, saling menjaga kebajikan sesama ahli keluarga. Seperti Yusuf yang memberi bekalan makanan kepada saudara-saudaranya dalam perjalanan dan membawa saudaranya untuk tinggal di tanah Gosen di Mesir yang subur supaya mereka mempunyai kehidupan yang lebih baik. Dalam keluarga, kita harus memperhatikan
keberadaan keluarga kita yang lain, saudara-saudara kita, agar kebajikan mereka terjaga, agar dapur mereka berasap seperti dapur kita juga yang berasap. Kita haruslah sentiasa menjaga atau saling menjaga kebajikan sesama sebagai ahli keluarga. Yang terakhir adalah mengasihi antara satu sama lain dan saling memaafkan. Yusuf dan saudara-saudaranya berpelukan dan memaafkan antara satu dengan yang lain, walaupun pernah menyakiti. Yusuf pernah disakiti. Yusuf hendak dibunuh. Yusuf telah dijual. Tetapi Yusuf memaafkan saudara-saudaranya. Ini selaras dengan hukum yang diungkapkan oleh Yesus sendiri. Kasihilah sesamamu manusia seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Amin. Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Bapa kami di sorga, Tuhan kami Yesus Kristus dan Roh Kudus, kami mengucap syukur Tuhan atas kasih-Mu yang tidak pernah berkesudahan di dalam kehidupan kami. Sementara dari Tuhan, kami telah mendengar firman-Mu yang telah disampaikan oleh hamba-Mu tentang sejarah Yusuf dan keluarganya bersatu di Mesir. Yusuf menerima keluarganya, saudara-saudaranya yang pernah melukai hati mereka dengan hati yang terbuka dan memaafkan mereka. Tuhan, pada hari ini kami belajar sesuatu daripada Yusuf tentang kekeluargaan. Tuhan, kami adalah umat-Mu yang berkeluarga, umat-Mu yang mempunyai anak, ibu bapa, adik-beradik. Cerita tentang Yusuf ini Tuhan adalah sangat penting kepada kami. Tuhan berkati kami Tuhan supaya kami dapat meneladani apa yang telah dilakukan oleh Yusuf, mempunyai kasih yang amat dalam, memaafkan yang lain, menjaga kebajikan yang lain, dan juga Tuhan sentiasa mengasihi antara satu dengan yang lain. Berkati kami Tuhan supaya biarlah pengajaran pada hari ini sampai di hati kami dan kami dapat lakukan di dalam kehidupan kami sebagai ahli di dalam keluarga. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, kami sudah berdoa. Amin. Sebentar lagi kita akan menematkan ibadah ini. Mari kita menyanyikan lagu Terima Kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Terima kasih Tuhan
untuk kasih setiamu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Sebelum kita berdoa bagi doa berkat, marilah kita mengingat ajaran Tuhan Yesus tentang kasih. Tuhan Yesus berkata, inilah perintah yang utama. Dengarlah, Tuhan Allah kita, dialah Tuhan yang esa. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, segenap jiwamu, seluruh akalmu, dan dengan segala kekuatanmu. Perintah yang kedua adalah, kasihilah sesama manusia seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Mari kita berdoa. Kami mengucap syukur Tuhan atas kebaikan yang Tuhan telah nyatakan di dalam kehidupan kami. Dan pada hari ini kami telah selesai beribadah dan kami percaya bahwa kami telah diberkati oleh pelayanan pada hari ini. Tuhan Yesus berada di hadapan untuk menunjukkan kita kepada jalan yang benar. Tuhan Yesus berada di belakang untuk memimpin kita, mendorong kita ketika kita mulai berpatah balik. Dan Tuhan Yesus berada di samping kita untuk menemani kita baik susah, baik senang. Dan Tuhan Yesus berada di atas untuk memperhatikan kita. Setiap langkah kita dipimpin oleh Tuhan. Kasih dan damai sejahtera yang datang daripada Tuhan Yesus Kristus menyertai kita sekarang sampai selama-lamanya. Amin.